Cha ruba arata ding·aba ding·a, rurami rung banuban ripengskarangkon nikarok. Nikna. Ai, misap donga ding·a. Ai, ha. Misap pakoli numa karonga. Ma, mati karonga. Oh. Ya, ni acha, acha. Mati karonga. Coba banua. Nikjama bagan chamako a. Yama. Na·ari pangnan dakgipa. Yes, bok ma. Chas, jama ja. Ya chak mehen. Na adu ne, ayat. Nadi. Hai kujung hai kuba. Iya. Gadam hai de. Oh no. Sen juga ino ba. Ai, cha insang nama. Ai, chiga chudi mising ade. Ai, tunggu sana ma. Cha·na ong·jodi na·aha. Ai, chibong nako sandis kanama. Chibong chiaba. Nani mijang na. Ska kako sandis na ne. Indi dake rongdalako sandis bo. Nadi, chigirang biha. Mijang nade, angko doka cha·jokmang. Bani. Mijang nangni matchurkang mitingko rima dakaba, bijakon pichani niming. Ye, chiga chudi chijonga de. Adi, ni dong chijana kran ko de. Hai. Bipangko nibida badita dal·a. Badi dana dal·a udan chiaba chia. Bipang dal·oba chidi chijane. Adi. Chibrong gadomkon minani tol·gipa okna. Cham nau cha·ba. Jam aija nangni mijo aktun gubao ha. Gado ino mana, daldi daldi bia okne. Hei, dadi. Bipangko ni chidi chijana kran charong ade. Gadin childirong chimai cha·chotini hona ma·sinoba. Hai, haja maja chiga chigi ma chiga. Chibong chani nok. Dilbo daude. Chok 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 ni nok. Pak, jak pasa, jak chuan. Pak, coba. Jangan ja. Oi. Nakna makna kuja. Angni khobor kura. Nai khobor. Ipa mijo gada chimba. Ununi kakna rakil chimba. Ish. Ulo laka. Hai. Coba gak kai nam jugu di nam ha. Gadi. Ba na sija. Ish. Bung chani nok. Oh, gadi na ba. Matchai nibo, dengue ong·a de. Kai dong de. Uram sijok kai donoba. Aimang, acha nua. Suk suk ka, na·mung niki jacha. Nija nangkuna doka chatna ma dong. Ari na nangkuna namna kana namna kana maro. Nai ko aganani. Ma·siaba. Nikana dane suksuk net biarongana noksamo. Hai, na chingdi iji damsa jana, chibongko chane enok. Ri budan dakwa, ri. Hai, adi okpok rong ajuk. Abok tok, ri. Hai, enok. Aba jichu jaha, mili jaha. Aba sipa budai. Re. Ai, mi ma ate. Jadi sekanok ma. Bedong re. Bedong te. Chalang ha dong ba. Ha dong ba, nanti kali ketemu dia ha. Kali ketemu ya. Ada cek tahu kan kita. Jarung ada cabut. Ini na dok. Ini ong·a nokde. Ini ma. Maiba donga sitak tingka dini di. Ish, dongja mangja. Ade. Ne. Kali gadu mute ba kali kata de. Kali kata mangja dong sulang ba ini. Ade ja. Adu bijok. Aku. Nambi chaman sangjawa. Ia, taraksa ning badinaba. Bilsi bang·aba. Tari unam bai aku ma. Ha, ko jabo. Uish, sakgipinni gadoan ama salgi donga ama. Wah, iye, iye, iye. No, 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 no. Ya udah, bangun segen, tadi bang·a. Ya, kuma. Aya juba. Ua kuma. Ua ma. Ma, iako sing·chari. Ia. Cha·na uri cha·ga bijok. Na, namnikjoba. Aya. Bako cha·gen. Hoi, angna rongdala batako niko. Rongdala bata. Ye. Rongdala bata ya, rongdala bata ma. Ish. Rongpo aro. Niko da. Donga ode. Aya, kujama da imba, tarakku da. Ia, attamudi. Ko asli te gado. Eish. Bajak pako. Aya. Tau bagan kate jong aku de. Aya. Ina bia katako ni. Ya. Oi. Ya. Hey. Asol, ia pagolkode jeba dakai jok dakoba. Jokna nangaming. Aiao, hai, dakgipa an·tang janggi jokna amri. Aia, hai, dakchakboni angna. Aia, man·jonga jokbinaba. Aminching. Kata, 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 bide. Ngan dakningen. Sobitna nangnok. Tele chinga, chinga apsan dao, ripeng mele apsan i·bachim. Go, dakbo bosoro nan, kut chel·chakkobo, angni ripengkoba nan, jokatpabo, mitela, nan chingko dakchakbo, nasan pokatonga, nan chingko chingni janggiko jokatpabo, mitela. Amen. Ia pagol jarakode jeba dakarong, angade an·tangade Isol bi·manjok. Angade, daode, jokna nang. Jeba dakong dia. Jolgongde bachang katong ajo. Gale katerang ku. Ayo. Na·simangni nianina dingtang mancha dake aganatna gita skanggipa kusi ong·chenga. Na·simangni nianina dingtang mancha mitela aro namdake ong·ode share aro like aro comment aro gitalgipa mande ong·ode subscribe ka·na gita man·gen aro chinga gital gital video-rangko chinga tarikonggenmo. Gital gital video-rangko tarianggen. Anga dake dingtang mancha iako aganatna gita kusi ong·a. Anga da·alo gital ong·pilaha, da·o Jesmarak channel sachim, indiba mai ong·gen, angna rasong ong·ja, anga maiba ke dake mina uako gimatna nangaha, da·o iako na·simang dakchakatpabo, ia sajok da·ode, sakantikon anga mol·molna gita kusi ong·a, da·ode anga gital ong·kanggipa dake, ia angni da·sio YouTube, ia film kal·gipa YouTube member, ia anga bini channel-koba description-o on·gen, na·simang iako dakchakatbo, angni ripengkoba, description-o on·aha. Iako dakchakatpabo sakantikon mol·molna gita kusi ong·a. Dake ia ripeng sakgnini gimin anga aganatna gita kusi ong·a, an·ching nika. Chalaki dakgipa aro sakgipinna ka·sachakgijagipa ia manderang mai dakna nangajok. An·ching nikatna gita man·a. Ga·akaniona sokbaamo. Bia an·tangna olgrokaniko sokba. Uandake an·chingni janggi tanganioba indake ong·a. Ripeng dakanio simsakna gita nangchongmota. Ia ripeng dakgipa mandera simsake dakenchimode biara indakgipa ong·jaochim aro an·tangna chanchigipa ong·a biara. Ja·mano neng·nikani sokjokode haida watgalnaba donga, haida iasan ong·ja, indakesan ong·, ia film-o gitalsan ong·aija, bang·batan dake ong·gen ia chagronganiode. Uni gimin simsake aro jenan je baksan rorimenga, uamang baksan watgalnabe, maina apsan ong·giminde. Andake sokjokode dakdiksenode skanggipa man·a, indiba ja·mano galon rongamo an·chingni janggi tango. Dake dingtangmancha mitelna gita kusi ong·a, neng·gipa sakantikon dingtangmancha mitela, anga description-o on·a angni YouTube member-ni channel-ko, na·simang dakchakatbo, aro angkoba gitalgipa mande ong·ode dakchakatna gita man·gen, sakantikon dingtangmancha. Dake dingtangmancha, iasan.